Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Alhamdulillah, dapat lagi kita berjumpa pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini saya akan membacakan tafsir kepada surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at. Jadi sebelum kita membaca tafsir surah An-Nazi'at ini, elok untuk kita lihat apakah kelebihan yang Allah SWT bagi kepada surah An-Nazi'at ini. Ini saya petik daripada buku Khasiat dan Fadilat Ayat-Ayat Al-Quran yang disusun oleh Abu Al-Bakir. Surah An-Nazi'at. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membaca surah An-Nazi'at, nescaya dia akan masuk syurga dalam keadaan ketawa. Sesiapa membaca surah An-Nazi'at, insya-Allah akan masuk syurga dalam keadaan ketawa, happy, gembira. Tersebut di dalam tafsir Baydawi jilid 2 muka surat 567. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa membaca surah An-Nazi'at, maka ia seolah-olah seperti ditahan hanya sekadar waktu solat fardu sebelum memasuki syurga pada hari kiamat kelak. InsyaAllah betul-betul beramal dengan surah An-Nazi'at, insyaAllah masuk syurga, cepat masuk syurga, seolah-olah sekadar satu solat fardu sahaja. Wallahu a'lam. Surah ini jika dibaca di hadapan musuh atau sebelum menemuinya ataupun sebelum menemui musuh, nescaya terpelihara dari kejahatannya. Jika dibaca di hadapan musuh atau sebelum menemui musuh itu, nescaya terpelihara daripada kejahatan musuh itu. Boleh amalkan, insya-Allah selamat daripada musuh. Surah ini jika ditulis kemudian dipadamkan dengan air, sesiapa yang meminum air ini, insya-Allah akan menjadi kuat tenaga batinnya. InsyaAllah menjadi kuat tenaga batinnya. Jika ada seseorang yang mengalami mati pucuk, amalkan selama 7 hari atau 40 hari berturut-turut. InsyaAllah sembuh. Alhamdulillah. InsyaAllah ubat untuk penyakit mati pucuk. Bacalah dan amalkanlah surah An-Nazi'at, insya-Allah. Jadi kita lihat kepada tafsir surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at ini ialah surah yang ke-79. An-Nazi'at bermakna malaikat-malaikat yang mencabut. Surah An-Nazi'at mengandungi 46 ayat, diturunkan di Makkah. Diturunkan sesudah surah An-Naba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Pemurah lagi Maha Penyayang. Wan-nazi'ati gharqa. Wan-nazi'at, demi yang mencabut nyawa atau malaikat yang mencabut nyawa orang-orang kafir. Gharqa, dengan keras atau mencabutnya dengan kasar. Wan-nashitati nashta, dan demi yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Maksudnya, demi malaikat-malaikat yang mencabut nyawa orang-orang mukmin secara perlahan-perlahan. Was-sabihati sabha, dan demi yang turun dari langit yang cepat. Yakni demi malaikat-malaikat yang melayang turun dari langit dengan membawa perintahnya. Ini semua sumpah-sumpah Allah Subhanahu Wa Taala. Fas-sabiqati sabqa,
dan demi yang mendahului dengan kencang, iaitu malaikat-malaikat yang mendahului dengan kencang membawa arwah orang yang beriman ke syurga. Falmudabbirati amra, dan yang urusan dunia, iaitu malaikat-malaikat yang mengatur urusan dunia. Dengan kata lain, demi malaikat-malaikat yang turun untuk mengaturnya. Yauma tarjufur rajifah, pada hari ketika terjadinya goncangan yang hebat, yakni tiupan pertama malaikat Israfil yang menggoncangkan segala sesuatu dengan hebatnya. Tatba'uha ar-radifah, kemudian ia diiringi dengan yang mengikutinya, yakni dengan tiupan yang kedua dari malaikat Israfil. Jarak antara kedua tiupan itu adalah 40 tahun. Tafsir dalam tafsir Jalalain ini, Imam Jalaluddin Al-Mahalli menyebut jarak di antara tiupan pertama dengan tiupan kedua ialah 40 tahun. Qulubun yawma'idhin wajifah, hati manusia pada waktu itu menjadi sangat takut, yakni amat takut dan cemas. Absaruha khashi'ah, pandangannya tunduk, yakni hina kerana ngeri melihat apa yang disaksikannya. Yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Yaqulun, mereka berkata, yakni orang kafir yang mempunyai hati dan pandangan itu mengatakan dengan nada yang berolok-olokkan kerana ingkar dan tidak percaya kepada adanya hari berbangkit, a inna lamarduduna fil hafirah, apakah sesungguhnya kami benar-benar dikembalikan kepada kehidupan yang semula? Orang kafir tanya, betul ke nanti akan hidup balik ni? Maksudnya, apakah kami sesudah mati akan dikembalikan menjadi hidup seperti semula? Aidza kunna izaman nakhirah, apakah apabila kami telah menjadi tulang belulang yang hancur lumat? Mereka tanya macam tu. Boleh hidup balik, juga akan dihidupkan kembali walaupun dah jadi hancur lumat? Qalu tilka idzan karratun khasirah. Qalu tilka, mereka berkata, hal itu maksudnya dihidupkannya kami kembali, idzan, kalau begitu, atau seandainya hal itu benar terjadi, karratun khasirah, adalah pengembalian atau suatu pengembalian yang merugikan diri kami. So mereka kata kalau hidup balik nanti memang rugilah mereka. Wa innama hiya zajratun wahidah, sesungguhnya pengembalian itu hanyalah zajratun wahidah, dengan tiupan sekali sahaja, yakni apabila tiupan yang kedua itu telah dilakukan. So senang saja Allah SWT menciptakan kehidupan kembali dengan satu tiupan sahaja, maka hiduplah kembali semua manusia. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ, maka dengan serta merta mereka, yakni semua makhluk, bis-sahirah, bangun, berada di permukaan bumi dalam keadaan hidupnya yang sebelumnya mereka berada di perut bumi dalam keadaan mati. Hal ataka hadithu Musa, sudahkah sampai kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Hadis Musa, kisah Nabi Musa. Allah SWT tanya Nabi SAW, sudah sampaikah cerita tentang Nabi Musa? إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. Tak kala Tuhannya memanggilnya di lembah suci, iaitu lembah Tua. Ini cerita tentang Nabi Musa. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Pergilah kamu kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah melampaui batas, yakni kekafirannya telah melampaui batas. Allah SWT memerintahkan Nabi Musa untuk pergi berdakwah kepada Fir'aun. Faqul hal laka ila an tazakka. Dan katakanlah, adakah keinginan bagimu? Artinya aku mengajakmu ila an tazakka, untuk membersihkan diri dari kemusyrikan. Umpamanya kamu bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah. So, Nabi Musa disuruh oleh Allah SWT untuk mendakwah Fir'aun supaya bertauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Dan kamu akan kupimpin kepada Tuhanmu. Maksudnya akan kutunjukkan kamu jalan untuk mengetahui Allah melalui bukti-bukti yang ada, supaya kamu takut kepadanya. Kerana itu, lalu kamu takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah dakwah Nabi Musa kepada Fir'aun. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى. Lalu Musa memperlihatkan kepadanya mukjizat yang besar. Di antaranya mukjizat yang dimilikinya yang ada 7 macam itu. Mukjizat yang diperlihatkan kepadanya pada saat itu ialah tangan atau tongkatnya. So Nabi Musa tunjuk mukjizat dia kepada Fir'aun itu, macam kisah yang kita dengar tu. Tongkat Nabi Musa menjadi ular mengalahkan semua tukang-tukang sihir. Fakadzdzaba wa 'asa. Tetapi Fir'aun mendustakan Nabi Musa dan mendurhakai Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsumma adbara yas'a. Kemudian dia berpaling dari iman. Yas'a, seraya berjalan di muka bumi dengan menimbulkan kerusakan. Tetapi Fir'aun tidak mahu beriman. Fahasyara fanada. Maka dia mengumpulkan para ahli sihir dan bala tenteranya. Fanada, lalu berseru. Faqala ana rabbukumul a'la. Seraya berkata, akulah Tuhan kalian yang paling tinggi, yakni tiada Tuhan di atasku. Na'udzubillah, Fir'aun mengaku Tuhan. Dia mengaku sebagai Tuhan di depan ahli-ahli sihir dan bala tenteranya. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى. فَأَخَذَهُ اللَّهُ, maka Allah membinasakannya, yakni menenggelamkannya hingga binasa. Nakal sebagai pembalasan atau siksaan al-akhirah, atas yang terakhir ini disebabkan perkataannya yang terakhir tadi. Mengaku jadi Tuhan. So Allah SWT telah menyiksanya, telah membinasakannya. Inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha. Inna fi dzalik, sesungguhnya pada yang demikian itu, la'ibratan liman yakhsha, terdapat pelajaran bagi orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepatutnya
Orang yang beriman mengambil pelajaran Fir'aun dan Nabi Musa ini. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها أأنتم apakah kalian, hai orang yang ingkar terhadap adanya hari berbangkit, asyaddu khalqan amis sama, yang lebih sulit penciptaannya ataukah langit yang lebih rumit penciptaannya? So, sementara tanya, mana yang lebih sulit, penciptaan langit? Banaha, Allah telah membinanya. So, Allah SWT memang membina langit ini, yakni menjelaskan tentang cara penciptaan langit. Rafa'a samkaha fasawaha. Rafa'a samkaha, dia meninggikan bangunannya. Maksudnya Allah SWT menjadikan bangunannya di atas, maksudnya dalam ketinggian yang sangat. Fasawwaha, lalu menyempurnakannya, yakni dia menjadikannya dengan sempurna tanpa cacat. Bagaimana Allah SWT mencipta langit? Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Dan dia menjadikan malamnya gelap gulita, yakni membuatnya gelap. Wa akhraja duhaha, dan menjadikan siangnya terang benderang. Dia, Allah SWT menampakkan cahaya matahari dan maka menjadi teranglah bumi ini. Wal arda ba'da dzalika dahaha, dan bumi sesudah itu dihamparkannya, yakni dijadikannya dalam bentuk terhampar. Sebenarnya penciptaan bumi ini sebelum penciptaan langit, tetapi masih belum terhamparkan. So, kemudian Allah SWT menghamparkan bumi. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Akhraja, ia memancarkan, minha ma'aha, daripadanya mata air, yakni mengalirkan air dari sumber-sumbernya, wa mar'aha, dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, pokok dan rumput-rumputan yang menjadi makanan ternak. Demikian pula tumbuh-tumbuhan yang menjadi makanan pokok manusia serta buah-buahnya. Wal jibala arsaha, dan gunung-ganang dipancangkannya dengan teguh, yakni dipancangkan di atas bumi supaya bumi stabil dan tidak berguncang. Mata'an lakum wa li'an'amikum, untuk kesenangan, lakum, buat kalian, wa li'an'amikum, dan buat binatang-binatang ternak kalian. Allah SWT menciptakan bumi dan langit ini sebenarnya adalah untuk manusia dan makhluk-makhluk yang lain. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, maka apabila malapetaka yang sangat besar telah datang, iaitu tiupan sangkakala malaikat Israfil yang kedua. Bila semua tiupan yang pertama semua mati, tiup yang kedua maka hidup balik. Yauma yatadzakkarul insanu ma sa'a, pada hari ketika manusia teringat ma sa'a, akan apa yang telah dikerjakan sewaktu ia masih di dunia, apakah itu perbuatan baik ataupun perbuatan buruk. Bila berlaku tiupan sangkakala yang kedua tu, manusia pun terfikir tentang perbuatan mereka semasa di dunia. Wa burrizatil jahimu liman yara, dan diperlihatkan dengan jelas, yakni ditampak dengan seterang-terangnya, al-jahim, neraka,
iaitu neraka jahim yang membakar itu. Liman yara, kepada setiap orang yang melihat, kepada setiap orang yang melihatnya. Fa'amma man tagha, adapun orang yang melampaui batas, yakni orang kafir, wa atharal hayatad dunya, dan lebih mengutamakan kehidupan dunia dengan cara selalu mengikuti kemahuan hawa nafsunya. Fa innal jahima hiyal ma'wa, maka sesungguhnya nerakalah tempat tinggal bagi mereka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, dan adapun orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya, yakni dikala ia berdiri di hadapannya, di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan menahan diri, yakni menahan nafsu ammarahnya, 'anil hawa, dari keinginan hawa nafsu yang menjerumuskan ke dalam kebinasaan disebabkan memperturutkan kemahuannya. Seorang beriman tahan nafsu. Fa innal jannata hiyal ma'wa, maka sesungguhnya syurgalah tempat tinggalnya. Sesiapa yang tahan nafsu di dunia, tidak mengikut secara sembrono, maka sesungguhnya syurgalah tempat tinggalnya. Kesimpulannya, makna yang terkandung di dalam ini ialah orang durhaka akan dimasukkan ke dalam neraka dan orang taat akan dimasukkan ke dalam syurga. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, mereka bertanya kepadamu, yakni orang kafir Mekah, 'anis sa'ati ayyana mursaha, tentang hari kiamat, kapan terjadinya. Orang kafir tanya Nabi, bila berlakunya hari kiamat. Fima anta min dzikraha, tentang apakah atau mengenai apakah hingga kamu dapat menyebutkan waktunya. Maksudnya kamu tidak memiliki ilmu pengetahuan kejadiannya sehingga kamu dapat menyebutkan waktunya. Itu orang kafir tanya. Ila rabbika muntahaha, kepada Tuhanmu lah dikembalikan sesudahnya, iaitu mengenai ketentuan waktunya. Tiada seorang pun yang mengetahui selain Dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. So hari kiamat ni masanya tiada siapa pun yang tahu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Innama anta munziru man yakhsha, kamu hanyalah pemberi peringatan. Maksudnya, sesungguhnya peringatanmu itu hanyalah bermanfaat man yakhsha, bagi siapa yang takut kepadanya, yakni takut kepada hari kiamat. Kalau orang yang tak takut pada kiamat, terpulanglah kepada mereka. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa 'ashiyatan aw duhaha. Pada hari mereka melihat hari itu, mereka merasa seakan-akan tidak tinggal di dalam kuburnya, melainkan sebentar sahaja, yakni di waktu sore atau pagi hari. So bila berlaku kiamat tu, macam rasa sekejap aja kat dunia. Tengok dah kiamat. Wallahu a'lam. Itulah tafsir surah An-Nazi'at. Ini ada asbabun nuzul, tentang kenapa turunnya surah An-Nazi'at ini. Sebab berlakunya peristiwa dan berlakunya
dengan sebab peristiwa itu berlakunya turunnya Allah SWT menurunkan surah An-Nazi'at ini. Imam Sa'id Ibn Mansur telah mengetengahkan sebuah hadis melalui Muhammad Ibn Ka'ab radhiyallahu anhum yang telah menceritakan bahawa setelah ayat ini diturunkan, iaitu firman-Nya, apakah sungguh kamu benar-benar dikembalikan ke kehidupan yang semula? Maka orang kafir Quraisy berkata, sesungguhnya jika benar-benar kamu akan dihidupkan kembali sudah mati, nescaya kami benar-benar merugi. Bila ada persoalan daripada kafir itu, maka Allah SWT menurunkan surah An-Nazi'at ini. Imam Hakim dan Imam Ibn Jarir telah mengetengahkan sebuah hadis melalui Siti Aisyah radhiyallahu anha yang telah menceritakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai waktu hari kiamat, sehingga turunlah kepadanya ayat ini. Ini pun sebab soalan daripada orang kafir, tanya bila hari kiamat. Maka Allah SWT menjelaskannya di dalam surah An-Nazi'at ini, yakni Allah SWT sahaja yang tahu. Imam Ibn Abu Hatim telah mengetengahkan sebuah hadis melalui jalur Juwaibir yang ia terima daripada Ad-Dahhak bersumber dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma telah menceritakan bahawa orang musyrik Mekah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya mengatakan, kapankah terjadinya kiamat itu? Pertanyaan ini mengandung nada sinis dari mereka yang ditujukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka macam perli, bila berlaku kiamat ni? Jadi Allah SWT menurunkan wahyunya di dalam dengan surah An-Nazi'at ini. Wallahu a'lam. Begitulah tadi tafsir surah An-Nazi'at. Semoga sama-sama kita boleh beramal dan menyampaikannya insya-Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah, wa zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin.